venezolana que vive en Brasil. Bienvenidas a un nuevo video. El día de hoy quiero que me acompañen. Voy a estar haciendo una limpieza rápida después de un fin de semana. Como saben, me imagino que también les pasa a ustedes, después del sábado y el domingo, que son los días que comúnmente como que no limpiamos mucho. Al final la casa queda vuelta un desastre y bueno, quiero que me acompañen el día de hoy. Voy a estar limpiando mi cuarto, la sala, la cocina y el lavandero. Si eres nueva por aquí, te invito a que te suscribas, es gratis y me ayudarías mucho a mí. Dale like si te gusta mi video y compártelo con una persona para que también lo vea. Amigas bellas, y empezaremos por el cuarto. Miren cómo está mi cuarto. Después de un fin de semana, hoy es día lunes y así está. Voy a estar empezando por aquí, limpiando todo, desempolvando algunas cosas, buscando algunas cosas que no voy a necesitar. Aquí tengo un poco de ropa sucia tirada en el piso. Aquí está mi toalla. Les quiero mostrar, amigas, que tengo closet ya, pero falta que vengan a montarlo, pero lo importante es que ya está en casa. Estamos esperando al señor que lo viene a montar, así que el próximo video, por el favor de Dios, ya estará el closet en mi cuarto. Ya saben que guardo mis cosas aquí en esta mesita, que doblo mis ropas aquí y algunas ropas la más como de salir y esas cosas las guardo en esta maleta. Y bueno, sabían que me hacía un poco de falta. Amigas, y sin mucho que hablar, voy a empezar de una vez a limpiar mi cuartito. Quédense conmigo. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know them other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. Chasing waterfalls.
chasing. Amigas, y este fue el resultado de mi cuarto. Así quedó, ya está ordenado y limpio. Como saben, aquí no hay muchas cosas que hacer porque es un cuarto pequeño y no está como que con todas sus cosas. Y bueno, ya está listo. Ahora voy a ir a la parte de abajo para terminar de limpiar allá. Amigas, les quería comentar que estamos haciendo algunos arreglos acá. Ayer estuvimos en la noche, bueno, mi esposo y mi cuñado estuvieron echándole masa para tapar los huequitos. Cuando llegamos aquí tenía muchos huequitos aquí las paredes y entonces los estamos tapando para después pintar la casa. Estamos esperando que se seque este poquito y más tarde van a seguir con eso. En la parte de abajo, como se van a dar de cuenta, tienen muchos más espacios así en que ya le han echado esta pasta para tapar los huequitos. Amigas, quise sacar un espacio para mostrarle esta hermosa vista que tengo desde la ventana, desde mi balcón. Mire qué hermoso amaneció el día de hoy. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know them other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. Chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls.
You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Amigas, y miren qué lindo se ve, cómo va quedando toda mi sala. Y vieron cómo quedó ya mi cocina. Acá voy a estar colocando de nuevo la repisa. La habíamos quitado el día de ayer, domingo, porque estábamos colocándole también ahí un poco de masa en algunos lados que tenían también algunos huequitos. Y bueno, así fue como fue quedando mi salita. Después de haber colocado la repisa, le coloqué todas las cositas que ya tenía ahí, que sí, la palabra familia, los gaticos que tengo de cerámica y algunas plantitas para que se vieran muy bien. I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Amigas, y así quedó mi cocina. Este fue el resultado final. Ya está limpia, como pueden ver. Ya mi hermana me ayudó a lavar los porotos y ya estuve limpiando los mesones, la sala. Quedó así, miren qué lindo se ve. Me gustó cómo se ve así todo de este lado. Coloqué el gavetero aquí de este lado porque la pared que está pintada de rojo donde estaba ese, estamos remodelándola un poco. Y mientras tanto entonces lo voy a dejar aquí de este lado. Ahí acomodé mis repisas de nuevo porque estaban tapando ahí los huecos también, y así quedó. Amigas, y les quiero mostrar cómo está el área de la lavandería. Miren este desastre. Así quedó luego de un fin de semana. Voy a enfocarme ahora a limpiar esta parte aquí, a dejarlo ordenado, y espero que me acompañen en el proceso. Chasing waterfall. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through,
I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know them other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. Chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. Amigas bellas, y ya por fin, después de un buen rato, así fue como estuvo quedando mi lavandería. No les quise grabar todo por completo porque se alargaría mucho el video, pero les quiero mostrar el resultado. Miren cómo quedó todo lindo, organizado. Ese envase que está ahí abajo de la cesta es donde yo colocaba primero el enlace y lo desocupé porque lo dejé ahí guardadito porque voy a estar colocando unas plantitas ahí para colocarlas aquí en esta parte de atrás. Amigas, y como ya se habrán dado de cuenta, no tenía licuadora en mi casa y fui a hacer una diligencia con mi hermana al centro y pasamos por esta tienda y esta licuadora me encantó. Pasamos a varias tiendas alrededor para estar viendo los precios, a ver si conseguíamos unas más baratas. Y después de dar tantas vueltas, bueno, conseguimos esta y fue la que me encantó. Aquí están, ya la tengo en mi casa, como pueden ver. Está muy linda, me encantó. Y bueno, ya la inauguramos también acá en casa, la estuvimos usando y hicimos un juguito. Me encantó porque trae esta tapita, la parte de encima es como un medidor para colocarle que si azúcar o leche, cualquier cosa así. Todo esto me encantó y miren qué bello quedó. Aquí estoy sirviendo el último vasito, que era el jugo mío. El vaso se ve así porque estaba colocado en la nevera, por eso estaba como friecito. Y bueno, amigas, un logro más. Ya la tengo licuadora, gracias a Dios. Y miren qué rico se ve.